tere kõigile! Täna vaatame, kuidas GeoGebra programmi abil joonestada koordinaatteljastikku, sinna punkte märkida ja sealt koordinaate välja lugeda. Selleks ava GeoGebra programm www.geogebra.org/classic. Nii, kui sa selle internetireale sisestad, siis avaneb sul selline vaatepilt. Siin on lahti menüüd, mille me saame kinni panna. Võib-olla sinul need täpselt samad asjad üldse ei avanegi, aga kui siia kõrvale tekib selline menüü, siis vajuta see lihtsalt X-ist endale kinni, nii et sul on ruuduline leht ja sul on niisugune valge osa siin ka. Nii, nüüd oleks siia ruudulise lehe peale vaja koordinaattelgesi. Koordinaatteljad saab vajutada, kui sul see menüü on lahti siit. Kui see menüü sul lahti ei ole, siis on sul siin paremas ääres selline sinine ring ja kolmnurk, vajutad lahti ja kohe esimest, siis ta tekitab sulle need X ja Y teljed siia. Nii, nüüd pead sa siit ülevalt menüüst valima siis õige ikooni, mis lubab sul nurki punkte märkida. Ja see on siis teine ikoon, siin on kohe punkt ja saame panna näiteks punkti siia, punkt A ja sa näed joonise pealt ka, et selle koordinaadid on 2 ja 3 ja ta siia kõrvale lööb ka need koordinaadid. A on koordinaatidega 2 ja 3. Nüüd ütleme, et B ma tahaks panna koordinaatidega -3 ja -1. Siis ma otsin üles -3 ja -1 saavad siin kokku. Siia tuleb siis B ja paneme siis C ka kuskile. Paneme näiteks siia. Nii et punkte märkida on siin lihtne. Kui nüüd juhtub, et läheb valesti, ei tule täpselt õigesse kohta, siis sa saad võtta kas noolega tagasi või näiteks, kui sa tahad nüüd mingit punkti siit natukene liigutada, siis võta uuesti nool, move ehk liigutamine ja siis sa saad võtta punktist C kinni ja tõsta ta siis kuskile näiteks teisse kohta, kui sa tahad teda kuskile mujale tõsta. Nüüd, kui ülesandes on öeldud mingisugused teised tähed, tähistused nendel punktidel, mitte A, B, C, siis tähistust saab ka muuta siis, kui sa oled siin noole peal ja vajutad siis teist klahvi, paremat klahvi ja on rename või siis nimeta ümber. Vajutad siit lahti, saan siit panna endale teise punkti nimetuse ja siis see nimetus muutub. Nii, nüüd võib olla ülesanne, kus sul tuleb märkida punktid ja joonestada siis lõigud siia vahele, et mis kujund siia tekib. Selleks võtame ikooni, mis on vasakult 5 ja see on nüüd siis hulknurga joonestamine, valid esimese. Ja siis klõpsame kõik punktid järjest läbi A-sse, teeme klõpsu, B, C ja nüüd lõpp uuesti A-sse. Nii, ja tekibki meile siia näiteks kolmnurk. Ja sellel kolmnurgal saad sa näiteks arvutada pindala, eks ole. Kolmnurga pindalas läks vaja alust ja kõrgust, aga siin nüüd kõrgust ei ole. Kõrguse joonistamiseks näiteks võtame siit kolmandast ikoonist lõigu ehk segment ja kõrgus, sa mäletad, tuleb tipust vastasküljele täisnurga all. Võt nii, võid siia uuesti klõpsu teha. Ja pikkuseid saad sa lugeda nüüd nende ruuduvahede järgi siit kokku. Alus on siin näiteks 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja kõrgus on 1, 2, 3, 4. 4 ühikut ja saab näiteks tehteid teha. Nii, mis sa siin veel teha saad, on see, et sa saad mõõta ka tegelikult GeoGebra programmis pikkuseid. Selleks võtta paremalt 4. ikoon lahti ja siin on nüüd valik distance or length ehk siis millega saad pikkust mõõta ja area, millega saad pindala mõõta. Võtame näiteks pikkuse ja klõpsame siia selle aluse peale. Me lugesime kokku, et see on 7, ta näitabki, et see on 7. Nii, aga miks seda on hea kasutada, on vot need küljed, mis ei lähe täpselt ruutude järgi, vaid need ei ole nagu ruudujoonte järgi. Nii et siin selle pikkus on 6,4 cm siin ja siin oli 4,5. Saame ka näiteks ümbermõõtu arvutada. Ja kõrgust saame ka siis muidugi arvutada, see oli meil enne 4. Nii, ja pindala saab ka arvutada, kui ma valin siit sellest ikoonist siis pindala nupu. Ja selleks ma peaks siis näiteks selle kolmnurga keskel vajutama, siis ta ütleb mulle, et area of ehk siis pindala, selle suure kolmnurga pindala on 14 ühikut. Et seda saab kasutada kontrollimiseks, kui sa oled näiteks tehte ära teinud ja sa saad siin kontrollida, kas sul vastus tuleb sama. Nii, ja kui nüüd mingisugune tekst või asi läheb sul niimoodi peale, et see sind segab,
siis sa saad jällegi vajutada noole klahvi siit ülevalt ja liigutada siit natukene eest ära midagi. Vaatame, kuhu seda liigutada saab. Noh, seda isegi ei saa väga eest ära. Aga kuna mul teda vaja ei lähe, siis ma saan tema peal lihtsalt vajutada paremat klõpsu ja ära kustutada. Ja noh, neid tähti ma saan siin natuke paremaks sättida, kui ma tahan. Muidugi saan ka värvida, eks ole, siit nupust või mingit teist värvi oma selle kujundi teha. Ja. Nii, ma usun, et sa saad ise ka programmiga GeoGebra hakkama ja kui sa oled nüüd oma pildi valmis saanud ja kui seal on öeldud, et sa pead selle mulle saatma, siis sa pead nüüd seda oskama siit salvestada ka. Vaatame selle ka üle. Selleks siin paremal üleval on 3 kriipsu. Vajuta 3 kriipsu peale ja nüüd on sul see pilt vaja siis endale arvutisse salvestada. Pane download as ehk siis laadida alla. Praegult on ta internetis, ta sinu arvutis ei ole. Nii download as ja siit nüüd sa pead valima PNG, sest et siis ta salvestab selle pildina. Eks proovi meelde jätta see. Nii järgmiseks ta küsib, mis selle faili nimeks panna. Paneme siia siis näiteks 3 nurk ja võite enda nime panna ja eksport. Nii, siis ta laadib selle sul alla sinu arvutis alla laaditud failide kausta. Nii et kui sa pead mulle saatma meili või selle e-kooli kuskil üles laadima, siis sa saad oma alla laaditud failide kaustast selle üles leida. Nii, ma loodan, et sul on nüüd aega katsetada ja proovida ja sa saad selle GeoGebra kasutamisega ilusti hakkama.